paribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Qui manducat carnem meam, et bibis sanguinem meum, in me manet, et ego in eo dicit Dominus. Alleluia. Dominus pacem nihil midere, in pasquis virentibus me collocavi, qui mandu